10 ترى لا تيتر لا تيتر يا hérna hér ja ja höldum nú áfram og enn biðjum við ykkur að horfa á skjáinn. Þarna sjáum við duettinn Seals and Crofts og Einar Ágúst. Einar var sem kunnugt í Skítamóral en nú sjálfstætt starfandi tónlistarmaður. Duettinn Seals and Crofts var helst þekktur fyrir lögin Summer Breeze og Diamond Girl sem voru vinsæli í byrjun 8. áratugarins. Þeir Seals and Crofts spiluðu á Íslandi árið 1971. Tónleikarnir voru haldnir í Háskólabíói. Ókeypis var inn á tónleikana en það voru þeir í boði Trúfélags. Sama trúfélags og Einar Ágúst tilheyrir og hefur tilheyrt undanfarin ár. Hvaða trúfélag það? Krossinn. Það rétt rétt. Philadelphia. Philadelphia. Við ætlum fá að segja Philadelphia. Nei, það ekki Philadelphia. Hann annars sjálf. Nei, því miður. Bahá'í. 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 Svo ljótur á mér. Bahá'í, já, Bahá'í. Jú, eða ekki, Bahá'í. Hvað svo leiðis? Bahá'í. Þetta var langsótt. Langsótt og skemmtileg. Stutt sótt spurning. Það var gjöld og pappið. Jæja, við byggjum ykkur enn að horfa á skjáin.